E benvenuti in questa ventiduesima puntata di minecraft Che non abbiamo mai registrato Che abbiamo registrato ma che io onestamente ho deciso di cancellare perché faceva già schifo di su Quindi come potete vedere io già stavo facendo l'entrata del castello Mi sono messo la modalità volo perché mi serve per costruire in alto E ho spianato tutta la montagna con la creativa Ah ecco dove ho scoppiato il creeper di prima E io stavo mettendo Aspetta fammi finire E stavo facendo un po' di tour Solo che qua ho fatto un macello Ho distrutto la montagna con la TNT E per rimediare al buco che avevo fatto ho messo l'acqua Non so se vi piace Se non vi piace Non è che si può sistemare C'ho provato a sistemare No è bella la cascata C'ho provato ma non funziona niente Quindi Qua tappiamo Ho visto che quel cazzo del creeper di prima Ha fatto un buco assurdo E mi sono messo a tapparla tutta Perché la montagna va ricordavate come era Sì Che arrivava fino a qui Quella parte lì non c'era Arrivava qua E manco quella parte Vabbè Io sto a parlare E invece qua dobbiamo continuare Allora qui volevo fare Un'entrata stile Tempio Solo che non mi ricordo come cazzo ho fatto La prima volta nella mia creativa Che mi è uscito parecchio bene il tempio Quindi direi di mettere un cosa No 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 Ah ecco perché non mi è venuto bene Ho capito io Cosa ho sbagliato Qua c'è No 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 ho sbagliato un'altra volta Cazzo Oggi sono la pippa Ah vi lo dico Stiamo registrando all'1 e mezzo di notte Veramente sono all'1 e 42 Vaffanculo Quando ci vuole Ci vuole Ci dispiace Cioè almeno mi dispiace Perché non ho potuto registrare prima Ma ahimè Non ho una camera Quindi Quando posso registrare Registro Per non dire che non ho una camera Sennò sembra che dorme in terra Cioè Terra Sì dorme in terra Sono pavida Sono pavida E non posso Dove dormire Non è vero Io la camera ce l'ho Solo che ci dorme la mia bisnonna E dato che se io non la tengo in camera Va nell'ospizio Preferisco che sta In camera mia Che La mandano Aspetta Aspetta Devo Sistemare un po' Le cose che dico Perché sto dicendo Un sacco di minchiate Allora Prima di torniamo Mia nonna Non si La mia bisnonna Essere in casa mia Sì ma tu parla italiano Se non non parla Sta zitto Fatti i cazzi poi Essere in casa mia Because Lei Se no La mando Vabbè ma che cazzo Le frega voi Scusi Stiamo Conversando Così a cazzo Perché ci sono Le zanzare Che ci sono 40 gradi sotto zero Fuori Ah non so io Ah non so io Ah non so io Ok Se tascoli sotto Muoio Non chiedermi niente Dimmi che Hai bisogno di me No eh Olle E qui Ho fatto Una prima parte Ma la cosa bella È che forse Mi servirà anche Questo pezzo Dimmi che tu Non andrai via Ma mi sa che Non è la stessa Anzola Ah io stavo pensando Di Stoppare Con la Con il signore Gli anelli Perché Non so Se continuarla O meno La serie Perché Non lo so L'ultima puntata Non è che è stata Un gran che Cioè ce lo dovete Vedire voi Se volete la serie Oppure No Se arrivate a sto punto Bene Se non ci arrivate Eh pazienza Cioè se noi Non vediamo niente scritto Non la facciamo Capito Se noi non vediamo No continuate la serie Perché ci piace Porca buttata Non ho finito Non ho finito Tutta La pietra Eh Deve aspettare Il blocco Già aiuto Guarda il negro Ha preso tutto Me la ciappo Vabbè Tutto la riempio Perché Nessuno la riempie Veramente Non ho finito Sì Era vuota Non ti eri a lavorare Che dici Che dici Sempre a fare la vittima Sì ma io che cazzo faccio Non mi serve Una cifra Non mi serve Ce devo fare scalette Ce devo fare Sì ma io che cazzo Non ho fatto Uno ho fatto E otto E forse Po' otto Ce la faccio Ma che mi dice Devo mangiare Mangia la carne di zombie Eh già Mangia la carne di zombie Questo è sempre mio Ah ok Sta avvenendo Come volevo che veniva Così Che cazzo dico Oggi proprio Parlo scommunicato Ma che cazzo c'ho C'hai sonno? Forse Ciottolo Mettiamo il ciottolo qua Perché ho della ghiaia Della lana marrone Non lo so Ho del ciottolo Ho del ciottolo Gli ho rubato Sì però se prendi tutta la pietra Io comunque se la voglio Oh mio Cazzo dove sta? No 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 Allora No Porca merda Ecco Poi devo fare l'entrata Ma che basta Non sono stato io Ho stato l'enderman Pezza di merda Un animatore finale Struzzo Questa convivenza Sta diventando un incubo Mi stai soffocando Mi stai soffocando Oddio Vabbè Inzoom Vabbè l'importante è Che co... No Ora devo aspettare In modo trepitante Questi cazzo di pietre Questi cazzo di pietre Questi cazzo di pietre Italianizzati Perché si Ragazzi È l'1.49 Non potrete Non potrete Non potrete Io parlo In un cazzo di italiano corretto Vabbè? Vado un attimo a vedere a casa Che cazzo però Mi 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 Sì Io non parlo italiano corretto Neanche Alle centri di mattina Perché sono appena svegliato Sto prendo il carbone Dall'altra Ausis I cazzo Queste le leviamo Se le portiamo appresso Arrivo Mi Cadoo IECOMI È la mia Brega Oh L'ho fatto A palo Come arrivano Mica l'ha rimesse però il bastardo Eh, c'è più bastardo di me Signore Ranger Bubu mi ha rubato le merendine Mi rendi da Girate la crema Ah, qua, qua tocca aspettare tante Tocca aspettare tante perché Perché ci si mette proprio tante Allora io intanto Stupido, stupido qua Stai, che cazzo Allora Direi di mettermi la La, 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 questa qua Intanto guardate quello del semo Che è neanche un pezzo del mio Ma che cazzo lì ce l'ho fatto tutto il piano Ma che cazzo ho capito Poi uno quando non capisce Che fa tutto Che cazzo dici Che cazzo dici Non ha capito Non ha capito che stavo dicendo Eh, vado Un cazzo Oh, bravo Ho messo i tuppornelli Non posso prendere più pietra No, così puoi cucinare di più Stai zitto e lei va a cucinare Boom Chiuso il semo Chiuso il semo Chiuso, no, no Senti, crucio bandazzi Dai calmo, eh Senti, pupo Eh, serrara Eh Platinette Costantano Ritira quello che stavo Andiamo a dormire, va Dai, dai Guarda come cammina sta puttana Tutto così sculettante Eh, cicciolina Cicciolina Cicciolina, è inutile che puoi fare la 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 politica Stai, dove c'è qua fuori C'è il bordello Più bordelloso L'hai presa? Sì, ma com'è c'è un fornello che non è attivo? Perché non c'è sta dentro Aspetta, ce l'ho messo dentro, va Ah, mazza voi C'è ancora tanto carbone dentro Sì, ma com'è c'è tutto questo carbone? Eh, l'ho trovato mentre distruggevo il mondo Ti ricordo che ho distrutto una montagna intera Allora Terra Terra, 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 terra Perché sono un Ragazzi, io e Danna aspettiamo un gioco Che uscirà questo finale Cioè, no, non proprio Cioè, non stiamo ancora a marzo No, zitto non dire niente Perché, cioè Sennò ci prendono per il culo Perché uno non può aspettare Zuzu Pets Avventure Galattiche E noi Uno vuole dire le cose Le cose serie Seriamente E lui Te le fa rovinare Perché ride prima Che tu finisca Beh, in cazzo Vuol dire spruzzare In cazzo Vabbè, cioè Ma perché l'ho comprato una volta Non vuol dire che non l'ho compito due volte Cioè Aspetta che qua Rile cagate Deve essere una cosa simmetrica Allora Sì Qua quando ci diventa una cosa simmetrica Una volta è piccola Vabbè, la Dilla Ti fa Una mega, super, mega Iper, mega No? Io te lo aspettavo Non esce E mica è colpa mia Scusa Questa l'avventure Galattiche Che cazzo Guarda che Era interessantissimo Potevi tipo Mettere l'armatura Tipo Buzz Lightyear Al tuo criceto Non ce la faccio Non riesco a farla Le cazzate a queste E ti dava proprio L'action figure No Sì Non come quella di Cristian Imparato che c'ha dentro l'armario Però Questa è una cosa nostra Oh mio Dio Oh my God Vedete perché ho messo anche la Diva Perché la Ho messo in la Diva Lo sanno tutti Che vuoi? C'è quella di Rocco Sotto il letto Si Quella di Rocco Vabbè ma la gente non lo sai fatto Non sa com'è nata questa cosa Di action figure Si non lo so Perché se lo sapesse A quest'ora Lo sapesse Se lo sapesse a quest'ora Lo sapesse anche Le altre Eh Perché In fondo Eh In fondo C'è pure la Diva Perché Tano è appassionato Di action figure Quindi Lo stavo prendendo Per il culo No dai Siamo entrambi appassionati Di action figure Appassionati Infatti Insemo c'è una quota 10 Ah no è vero Sono a quota 10 Ma diciamo che Io non sono appassionato Di action figure E lui è appassionato Di action figure Io compro solo Quelle che mi piacciono E al Semo Quando vado a casa Solo Gli compro L'action figure Perché mi ospita Praticamente Vado a comprare Le cose Quelle che mi piacciono A me Le compro a lui E alla fine Mi impoverisco E io rimango Senza anche un figure Lui Gli ho fatto la collezione Ormai Gli sto facendo Di action figure Infatti Ho deciso La prossima volta Quando dovevo andare A Firenze Come ospite Vado in albergo Che spendo meno Penso di verde Ma in albergo Non ti fanno mangiare Che mangi qua Eh ma in albergo Non occupo Il bagno pubblico Così Cioè Sto da solo Ma che scelta Il bagno pubblico Ma che scelta Ma quell'is Problema Ogni volta Che vado a casa Del semo Mangio così tanto Che mi devo cagare Sdosso E' una cosa Impressionante Impressionante Eh perché In casa del semo Si mangia bene Eh Non nego Che si mangi bene Si caga pure tanto Perché E' una cosa E' una cosa Proporzionale Magni tanto Per cagare Tanto E io non cagavo Quindi Alla fine Un po' spurgo Quasi quasi Quella prima volta Siamo stati male Tutte e due Pare che c'era Presa una dissenteria Andavamo avanti Almeno io Imodium Limone Camomilla Imodium Limone Camomilla Ma scusate Com'è che siamo passati Dalle asciufficure Alla merda Ah non so io Cioè Onestamente Non lo so Però comunque Vedo che Agli iscritti Piace l'argomento Cioè almeno a me A me Sta facendo parecchio Piacere parlare Di questo argomento Mentre Si I rotoli Capito Quando uno fa I tonnarelli Alla merda No Dai Mi piace scherzare Di queste cose Al semo Perché lui Dovete vedere Le facce che fa Gli dite le cose Le peggio cose E lui fa No Stavo mangiando Il legno Mi stavo mangiando Oh allora Al fin Cazzo ma te la mangi La pia da te Ma io ti devo fare Un bambino di pero Che devi fa Il bambino intero Ma che cazzo Ti devo fare Un bambino intero Ah un bambino di pero Si Un bambino di pero No Devo fare le scale Vaffanculo Facciamo un paio Di scale Queste scale Ammortizzate Per i vecchietti Per gli anziani Da pagare Incomoderate Da 84 mila euro Con tanto Di luci Sia dentro Che fuori Ma semmai poi Mettiamo in creativa E abbelliamo il tutto Perché Qua E' venuta benissimo Mi sto ridendo Un coglione Parliamo di cacca E tutto dove c'è la cacca C'è vita Dove c'è la cacca E' bella C'è vita Dove c'è cacca C'è vita Fai la cacca Sei proprio bella Sei proprio bella E' bella che guarda E' fatto bene Cioè Come è fatto Guardate A parte che è bella E' una merda Perché Scus Che cazzo Monella Monella Se lo resti Per favore Qualcosa a mangiare Io sto muorendo No Non ho niente Mi dispiace Bastardo Ce l'hai? No E' una torcia E io muoio Come faccio? Non ti aiuto Vabbè Muori Ti prendo la pietra E continua a costruire Bastardo Così Però dobbiamo modificarlo Sto posto Non ho niente A mangiare Fase è sterile Ma lo so Che quando poi Vado a ripetere il video Ha l'inventario pieno Non è vero Non ho l'inventario pieno Non è vero Oh ti giuro Che non ho L'inventario pieno Eh Sono in merda Ma questo non ci Porca puttana Sono incoglionito Però Quindi devo mettere Veloce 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 Se no Veloce Va persa Perché te la hubo Il semo Era parente Di Frankenstein I suoi versi Venivano Dalla puntata 14 Di super quark La seconda stagione Io E io Sono ubriaco E metto le cose così A cazzo di cano Io Mi affughisco E vabbè E ho fatto Il scivolo Per dopo La scatola Molto figa Che scivolo Sto Fugando Sto Fugando Buonanotte Ragazzi Perché sto Fugando Buonanotte Che cazzo è andato Perché funziona come scivolo Va bene No che figo No c'ho un'idea troppo figa Dai Ci vediamo A me Con la barca No Zizi Zizi Lo vado a fare Lo vado a fare No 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 Mo lo faccio Perché non sono stato fermo Non mi diverto Aspetta no Questo non mi serve Perché Perché cazzo Questo Non mi servono Olè Mi c'è anche Sean deficiente Però Dai Aspetta Aspetta Vai Vai Ce la puoi fare Vai che ce la puoi fare Eh Porca puttana Riprovo domani mattina Andiamo a dormire Che cazzo Non è che possono Ci posci tutti Cioè Oh che cazzo Siamo a 22 minuti Eh A me non mi fa dubbire Visto che è finita la giornata Possiamo concludere la puntata Eh Possiamo concludere la puntata Ma prima O per dare Per dare Il finale Che merita La puttana Eh la puntata La puttana Ma perché mi si gira sempre la barca Ma io ti guardo da qua su Perché se cazzo da giù Dai Cazzo No no Aspetta Mi si è rotta Vabbè ragazzi Ma è poverino Eh Allora Allora Ma che cazzo Oh fammolo insieme Oh fammolo insieme E chiudiamo la puntata No Però io vengo a nuoto Che vieni a nuoto Ti divertiamo con la barca Ti diverti la cipa Aspetta te la faccio Non aspetta un po' Se la rogo Che non te fidi Ti diverti la cipa Oh qua No qua ci fanno proprio il buco Che va sotto al castello E andiamo con la barca Ehi barca verna Vai Aspetta La costruisco io dopo la barca verna Ti è Aspetta me la metto pure io Siamo pronti Vai Olè Andiamo E vai Guarda che figa E vabbè Così chiudiamo la puntata Quindi Alla prossima Vediamo dove siamo Se siamo Si è frastullato Alla prossima puntata Vediamo Vediamo